Ya, sebelum mulai jangan lupa di-subscribe dulu, guys. Warkop Damusnya ditonjok, tonjok kayak gini, kayak gini ya. Thank you. Ya, welcome back to my YouTube channel Warkop Damus. Kali ko, Warkop Damus akan membawakan, ah, ke mana? Ndak, apo tadi, Bang? Ah, catuyuak. Ya, welcome back to my YouTube channel Warkop Damus. Kali ko Warkop Damus akan, apo manga? Ndak, rasonyo catuyuak tu, Bang. Betul? Iya. Apo, Bang? Kasih, Bang. Saya. Iya, welcome back to my YouTube channel Warkop Damus. Ah, kali ko awak akan membahas, andeh, tunggu. Cepat je lah. Ah, iya, oke, welcome back to my YouTube channel Warkop Damus. Yo, sanak sadonyo, kali ko Warkop Damus akan saketek membawakan komedi atau alah namonyo kan. Pokok judulnyo Binguang di Bulan Puaso, ya kan. Jadi, matawan ado namonyo binguang kan. Caliak se lah. Ado ko contohnyo. Kalau litak wah, kalamaan tu sahur ko. Jambu lah tau buko ko. Buko ko. Tu gitar manjagoan urang buko. Mantap tu. Andai kan zombie lah satu. Ku ambiak makanan urang tabuko kan. Dah, jagoan urang sahur. Manga di siko? Aduh. Di ma ko? Bisa patiak ya. Bayo. Bantu. Limuak lah buak. Gah gomok sangin muah. Sisir, sisir, nak do sisir. Kantong ajaib. Eh, salah. Alah. Alah. Badan awak lah busuak. Ka mandi, ari dingin. Tapi kalau wak sudah mandi ujan nak mandi, angek aia. Baa kok bisa angek ah? Baa caro no yo? Oh. Tuh, tuh, Bang. Ah, wah. panggang di saluang tu kan angek tadi kan. Tu nak panggang saluang tu, mandi lah. Angek tu. Ah, tu nah. Ah, banyak lai bingung kalian kan? Ah, tadi gin saruang panggangan, tu ndak angok panggangan dah mati. Ah. Aku ni lagi nasi ya. Ah, kau lanjut. Deh. Siap belanja di Sopai untuk berbukaan dan sahur. Lihat isinya. Unboxing ya, guys. Garam. Berguna untuk masakan. Sudah tahun bara, Bang. Deh, ndak elok ni lah. 2012. A few moments later. A few inches later. Cari buku tak boleh. Ha, ready. Ready. Ha. Ha, nyo sanak banyak lai bingung dak? Ha, ambo tu nan ado ni bingung. Lagi kalian bingung. Ah, mungkin sekian, terima kasih. Jangan lupa di like, comment, subscribe, di share sadonyo banyak-banyak mungkin. Semoga Warkop Damus bisa selalu menghibur sanak sadonyo. Jangan lupa ditonjok, tonjok, tonjok. Tonjok, tonjok kayak gini, kayak gini ya. Ah. Thank you.